ada ngorok yang parah yang kalau kata orang kayak sesak napas kayak gitu di tengah malam. Dan setelah melakukan sleep study, saturasi oksigennya emang nurun jauh sekali gitu. Mulainya research aja sih, dan setelah lihat-lihat memang Dokter Abdillah salah satu yang forefrontnya lah di bidang ini gitu, uh, di bidang untuk mengatasi ini gitu. Itu kenapa saya mulai coba konsultasi dengan beliau. Dan juga karena dari sisi THT juga, jadi langsung bisa identifikasi gitu kayak permasalahannya utamanya dari mana ya. Lalu setelah bertemu dengan konsultasi dengan Dokter Abdillah, beliau sarankan untuk melakukan tindakan ini gitu. Jadi dengan tindakan ini saluran pernapasannya dibuat lebih terbuka supaya harapannya kalau malam saat tertidur tidak sesak napas lagi gitu. Saksi mata bilang sih jauh berkurang ya, dan juga waktu baru bangun juga napas rasanya lebih lancar dari biasanya. Kalau misalnya setelah didiagnosa memang ada kendala yang sama, menurut saya sebaiknya cepat ditindak sebelum kena jangka panjangnya sih, akibat jangka panjangnya. Kalau tidak diatasi mungkin bisa jadi masalah ke jantung juga, karena jantungnya bekerja lebih keras kalau oksigennya nggak masuk. Nama saya David Solihin, usia 34 tahun, asal Jakarta. Oh, sebelumnya saya ada ngorok yang parah yang kalau kata orang kayak sesak napas kayak gitu di tengah malam. Dan setelah melakukan sleep study, saturasi oksigennya emang nurun jauh sekali gitu. Saya pribadi karena tidur sendiri jadi sebenarnya kurang sadar kapannya gitu. Tapi saat bepergian aja saya baru dikasih tahu yang tidur sekamar sama saya. Mulainya research aja sih, dan setelah lihat-lihat memang Dokter Abdillah salah satu yang forefrontnya lah di bidang ini gitu, di bidang untuk mengatasi ini gitu. Itu kenapa saya mulai coba konsultasi dengan beliau. Dan juga karena dari sisi THT juga, jadi langsung bisa identifikasi gitu kayak permasalahannya utamanya dari mana ya. Lalu setelah bertemu dengan konsultasi dengan Dokter Abdillah, beliau sarankan untuk melakukan tindakan ini gitu. Jadi dengan tindakan ini saluran pernapasannya dibuat lebih terbuka supaya harapannya kalau malam saat tertidur tidak sesak napas lagi gitu. Karena katanya ini kalau untuk jangka panjangnya mungkin kalau tidak diatasi mungkin bisa jadi masalah ke jantung juga, karena jantungnya bekerja lebih keras kalau oksigennya nggak masuk. Saya juga baru tahu juga kalau ngorok itu ada risiko jangka panjang yang segitu parahnya gitu kan. Kalau akhirnya urusan sama jantung repot. Jadi kalau dari saya sih jangan anggap remeh ngorok gitu ya. Ini mungkin masih pemulihan ya, tapi sesuai yang udah dibilang sama Dokter Abdillah sih. Jadi rasa sakit nggak gimana, cuma rasanya nyeri kayak sakit leher ringan, hidung rasanya kayak bengkak kayak yang lagi pilek agak parah. Tapi perih gimana nggak ada sih, nyeri gimana nggak ada. Saksi mata bilang sih jauh berkurang ya, dan juga waktu baru bangun juga napas rasanya lebih lancar dari biasanya. Menurut saksi mata sih, bapak saya bilang jauh berkurang. Kalau misalnya setelah didiagnosa memang ada kendala yang sama, menurut saya sebaiknya cepat ditindak sebelum kena jangka panjangnya sih, akibat jangka panjangnya. Nggak sakit, pemulihannya kayaknya harusnya bisa cepat, jadi ya nggak ada yang perlu ditakuti lah menurut saya.